Salut les dormeurs et les dormeuses. Aujourd'hui, on parle d'un sujet qui fait vibrer enfin, qui fait surtout vibrer vos murs la nuit. Le ronflement. Le ronflement, ce doux bruit de tronçonneuse humaine. Mais pourquoi nous ronflons? Mystère? Magie? Peut-être à cause des extraterrestres? Commençons par l'anatomie. Quand on dort, nos muscles se détendent. Oui, même ceux de notre gorge. Et quand ces muscles se relaxent un peu trop, l'air a du mal à passer. Ça fait vibrer les tissus et vous avez une symphonie nocturne. Ronfler sur le dos, c'est comme organiser un concert gratuit pour toute la maison. La gravité joue contre vous, mes amis. Les tissus s'affaissent et bloquent l'air. Voilà pourquoi dormir sur le côté est moins bruyant. Sauf si vous avez un matelas grinçant. Et puis, il y a nos chers amis. Les kilos en trop. Un peu de gras autour du cou et hop. L'air a encore moins de place pour circuler. Donc, oui, mangez ce double cheeseburger avant de dormir. N'est peut-être pas l'idée du siècle, et ne parlons pas de l'alcool et du tabac. Saviez-vous que l'alcool détend les muscles? Vous voilà encore plus détendu, et encore plus bruyant. Quant au tabac, il irrite les voies respiratoires. Donc bonjour les ronflements, mais ne vous inquiétez pas, il y a autant de ronfleurs que de façons de ronfler. Il y a le ronfleur occasionnel. Le ronfleur de compétition. Et, bien sûr, le ronfleur mélodique. Celui qui varie les plaisirs sonores toute la nuit. Alors, que faire pour calmer cette tempête sonore? Dormir sur le côté. Éviter l'alcool avant le coucher. Et peut-être perdre un peu de poids. Mais si rien ne marche, il reste toujours les bouchons d'oreilles, sinon regardez plutôt les autres vidéos explicatives de notre chaîne. Et suivez le lien pour dire adieu aux nuits agitées. Et bonjour aux journées en pleine forme.